Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya sobok 8 lombor sobokor 1 lombor part, 1 lombor bák. Bismilláhir rohmánir rohím. Ibá óilde añctho sobok, tossí. Sa uore théla so, ba uore ka bok, sobok. 8 lombor sobok, tossí. Lal óilde tossí. Tossí hoóde uggúa hóroforé dui bar foríbar sinno. Ela añára héze saiyum. Ta uore sa tossí, tos, sa uore théla sí, tossí. Ha uore a sákin ho, da uore de, hoóde, tossí hoóde. A uore ga tossí ug, ga kinna wa a uore hárbai gúa, uggúa. Tossí hoóde uggúa. Ha uore théla ho, ra uore ro, hóro, fa uore fo, hóro fo, ra uore re, hóro fo re, da uore ya dui, ba uore ra bar, dui bar, fa uore fo, ra uore théla ri, fori, ba uore ra bar, foríbar, sa uore na tossí sin, na uore no, sinno. Tossí hoóde uggúa hóroforé dui bar foríbar sinno. Ela añára leká saiyum. Ibá óilde añcthoya. Eilla gorí lekíba. Sobok. Sa uore théla so. Ba uore ka bok. Sobok. Sobok, tossí. Ta uore sa tossí, tos. Sa uore théla sí, tossí. Ha uore ho, a sákin. Ha uore a sákin ho. Da uore de. Hoóde. Uggúa. A uore ga tossí ug. Ga kinna wa a uore hárbai gúa, uggúa. Tossí gere diya foribó yá. Gar uttú. A uore ga tossí ug, ga kinna wa a uore hárbai gúa, uggúa. Tossí hoóde uggúa hóroforé. Ha uore théla ho. Ra uore re. Ra uore ro. Hóro. Fa uore fo. Hóro fo. Ra uore re. Hóro fore. Fore. Dui bar. Da uore ya dui. Ba uore ra bar. Dui bar. Foríbar. Fa uore fo. Ra uore ri. Ra uore théla ri. Fori. Dui bar fori. Ba uore ra bar. Foribár sinno. Sa ifór na sin. Sa ifór na tosí sin. Na ofór no, sinno. Bas. Assalamu alaikum warahmatullah. Onora zodi video uore zodi ekku follow gorí zodi tákile, yar baade zedún sobok ókkol uçíbo hín beggún onora lot faiba. Ar zodi share gorí zodi tákile, zedún báiye Rohingya fonná no foré báiyainde, húni aré cíki faribó.